하나님 말씀은 마가복음 10장 13절에서 22절 말씀입니다. Слово Божье, Евангелие от Марка, глава 10, с 13 по 22. 마가복음 10장 13절에서 22절을 합독하겠습니다. Читаем все вместе. 사람들이 예수께서 만져주심을 바라고 어린아이들을 데리고 오매 제자들이 꾸짖거늘 예수께서 보시고 노하시어 이르시되 어린아이들이 내게 오는 것을 용납하고 금하지 말라. 하나님 나라가 이런 자의 것이니라. 내가 진실로 너에게 이르노니 누구든지 하나님의 나라를 어린아이와 같이 받들지 않는 자는 결단코 그곳에 들어가지 못하리라 하시고 그 어린아이들을 안고 그들 위에 안수하시고 축복하시니라. 예수께서 길에 나아가실 때 한 사람이 달려와서 꿇어 앉아 묻자오되 선한 선생님이여 내가 무엇을 하여야 영생을 얻으리까? 예수께서 이르시되 내가 어찌하여 나를 선하다 일컫느냐? 하나님 한 분 외에는 선한 일이 이가 없느니라. 내가 계명을 하나니 살인하지 말라, 간음하지 말라, 도둑질하지 말라, 거짓 증언하지 말라, 속여 빼앗지 말라, 내 부모를 공경하라 하였느니라. 그가 여짜오되 선생님이여 이것은 내가 어려서부터 다 지켰나이다. 예수께서 그를 보시고 사랑하사 이르시되 너에게 아직도 한 가지 부족한 것이 있으니 가서 너에게 있는 것을 다 팔아 가난한 자들에게 주라. 그리하면 하늘에서 보화가 내게 있으리라. 그리고 와서 나를 따르라 하시니라. Он же, смутившись от всего слова, отошел печалью, потому что у него было большое имение. Аминь. 오늘은 하나님의 나라가 이런 자의 것이다 라는 제목으로 말씀을 나누고자 합니다. Сегодня мы послушаем проповедь на тему, да, вот, таковых есть Царство Божие. 오늘 본문에서 두 종류의 사람이 나옵니다. Сегодня в этом отрывке мы видим, да, вот, как говорится, два типа людей. 과연 누가 하나님의 나라에 들어갈 수 있습니까? Итак, кто же может войти в Царство Божие? 한번 살펴보겠습니다. Давайте мы рассмотрим это. 13절에 사람들이 예수께서 만져주심을 바라고 어린아이를 데리고 오는 사람이 있습니다. Итак, в 13 сказано, что люди приносили детей своих к Иисусу, чтобы Он прикоснулся к ним. 오늘 본문에서 어린아이들이 나타납니다. Вот, мы видим здесь, да, вот, как говорится о детях. 여기서 나타나는 어린아이는 갓난아기부터 12세까지를 일컫습니다. Вот, дети, значит, в эту группу относятся, да, вот, значит, начиная вот с новорожденных до 12-летнего возраста. 여러분들도 다 아시겠지만 아이가 생명이 태어나서 어른이 될 때까지 아이 때 많은 예방접종을 받습니다. Вы сами знаете, да, вот, дети, вот, как только рождаются, пока они становятся взрослыми, вот, подвергаются, конечно, разным, можно сказать, влияниям. 엄마들은 그 아이가 죽지 않고 그 생명을 건강하게 자라기를 바라는 마음이 다 있습니다. Но любая мать, конечно, прямо можно сказать, дрожит над своим, да, детем, чтобы не заболел, чтобы, да, вот, был здоровым и крепким. 지금부터 2000년 전의 이야기입니다. Итак, речь идет сейчас, да, вот, о детях, которые жили 2000 лет тому назад. 태어난 아이들의 생존율이 그렇게 좋지가 않습니다. Вот те времена, знаете, вот жизнь, да, детей, да, вот не была настолько ценна. 그래서 그 아이들의 생명이 잘 자랄 수 있도록 하는 것이 부모의 마음입니다. И, конечно, условия, да, вот жизни были совсем другими. Вот поэтому родители, конечно, боялись, чтобы он выжил и рос хорошо. 그래서 그때는 약도 많지가 않습니다. Но тогда еще не было всяких разных лекарств. 그래서 신성한 사람, 랍비나 제사장이 그 어린아이에게 축복하는 것을 부모들은 너무나도 바랬습니다. Вот почему родители прямо жаждали, чтобы, да, вот над их детьми, как говорится, да, помолились или прикоснулись, или возложили руки, вот, учителя и, ну, какие-то пророки и так далее. 내 아이가 아프지 않고 건강하게 자라도록 축복해달라고 지금 예수님에게 그 아이를 데려오고 있는 것입니다. И в данном случае принесли ребенка к Иисусу для того, чтобы Он благословил его. Иисус.
예, 그런데 제자들이 그 아이를 데려오는 그 부모와 아이들을 꾸짖습니다. Но ученики, вот, они прямо препятствовали, да, вот, и еще, да, вот, можно сказать, отгоняли этих родителей. 제자들이 볼 때는 아기들은 가라, 애들은 가라, 이런 분위기입니다. Вот, в глазах учеников дети это были такими существами, которые вообще недостойны, можно сказать, да, вот, получать благословение у Иисуса. 지금 제자들은 예수님이 오신 목적은 너희들 때문이 아니다. 너희들은 가라라고 꾸짖는 것입니다. Да, для учеников эти дети были просто малозначущие, поэтому, да, вот решили по-своему, что это Иисус сейчас настолько занят, не до вас. 예수님은 위대한 일을 하고 정말 좋은 일을 하는데 너희들은 필요 없다. 가라고 말하고 있는 것입니다. Ведь наш учитель занят великим делом, да, вот, и столько, да, вот людей, как говорится, да, вот теснят его, поэтому вы не мешайте, отойдите. 그렇다면 예수님도 같은 마음일까요? Как вы думаете, Иисус тоже такого же мнения? 우리 그 다음 절 말씀을 보겠습니다. 14절 말씀을 우리 함께 읽겠습니다. Прочитаем следующий, 14 стих. 예수께서 보시고 노하시어 이르시되 어린아이들이 내게 오는 것을 용납하고 금하지 말라. 하나님의 나라가 이런 자의 것이라. 예수님은 하나님 나라를 선포하러 오셨습니다. Иисус пришел на эту землю, чтобы провозглашать Царство Божие. 예수님은 하나님 나라를 가르치러 오셨습니다. Для того, чтобы, да, вот, открыть людям глаза на Царство Божие. 많은 사람들이 몰려들었습니다. Многие всегда, да, собирались вокруг Него. 그런데 그 많은 사람들 중에 이런 자가 하나님 나라를 들어갈 수 있다라고 말합니다. И вот Иисус, показывая на детей, именно говорит, что именно, да, вот такие, как дети, могут войти в Царство Божие. 도대체 누가 하나님 나라를 들어간다는 것입니까? Итак, кто же вхож в Царство? 이런 자가 누구입니까? Вот таковые. 바로 어린아이와 같은 자가 들어간다고 말하고 있는 것입니다. Таковые, это значит, да, похожие, да, именно на этих детей. 여러분, 이 어린아이와 같은 자가 어떤 자입니까? Вот, подобные, да, малым детям. Кто они? Какие они? 여러분, 마가복음 9장 36절, 7절에 보면 이런 말씀이 있습니다. В 9 главе в этом Евангелии, да, вот 36 по 37 сказано так. 예수님이 어린아이 하나를 이렇게 안으시며 제자들에게 말을 합니다. Иисус тогда взял на руки одно дитя и говорит ученикам: 누구든지 내 이름으로 어린아이 하나를 영접하면 곧 나를 영접함이라고 말하고 있습니다. Кто примет одно из таких детей во имя мое, тот принимает меня. 여기에서 어린아이는 가난한 자, 보잘것없는 자라는 것입니다. Вот, малое дитя, это, знаете, прямо вот, новорожденное, ничего, как говорится, не понимающее, да, существо. 세상적인 가치관으로 볼 때 보잘것없는 자, 이런 자가 어린아이 같은 자예요. Ничего еще не значащее такое существо, вот, ну, как говорится, если по это, мирским меркам, да, вот, он, который ничего не понимает. 우리 인간들은, 우리의 지금 어른들은 무엇이 내게 도움이 되는지, 무엇이 내게 도움이 안 되는지만을 따집니다. Ну, родители, они, конечно, очень разборчивы, и всегда они, как говорится, да, вот, стремятся к тому, что им полезно, что им выгодно. 내게 이익이 되지 않으면 가차없이 버립니다. Если, да, вот никакой выгоды не будет, никакой пользы, то они даже не возьмутся за это дело. 중요하게 여기지 않습니다. Да, для них это уже, как говорится, не имеет никакой ценности. 어찌 보면 세상의 눈으로 볼 땐 어린아이는 보잘것없는 존재입니다. И вот если мирскими глазами, да, подойти, то малое дитя, оно, ну, просто можно сказать, да, вот, ну, никчемное существо. 중요한 사람이 아닌 것입니다. Да, оно неважное, вот, человечек этот, неважный. 그런데 그러한 중요하지 않고 보잘것없는 아이가 예수님께로 나오는 것을 제자들은 막았습니다. Поэтому ученики, конечно, да, препятствовали, чтобы вот эти дети вот, доходили до Иисуса. 하지만 예수님은 제자라면, 너희들이 제자라면 그러한 보잘것없는 자를 맞이하는 것이다 라는 것입니다. Иисус здесь ясно говорит в своем учении, да, вот если вы ученики мои, то вы должны
принимать, да, вот такое малое дитя. 그렇다고 해서 제자들이 보잘것없는 자만을 받으라는 것이 아닙니다. Вот, ученики, конечно, не только должны обращать внимание на такое, да, вот, ну, малое дитя. 보잘것없는 자부터, 중요하지 않은 사람부터 그 이상되는 모든 사람들을 포용하고 받아들이는 것입니다. Вот ученики же должны вообще принимать всех, да, начиная от, как говорится, от малых детей, вот, до взрослых. Ну, пусть они действительно, знаете, вот, немощные, там, допустим, абсолютно бесполезные, да, вот, но всегда принимать. 하지만 제자들은 중요하지 않은 것은 다 버리고, 보잘것없는 것은 다 버리고, 중요한 것만, 세상적인 눈으로 중요한 것만 받아들이고 있는 것입니다. А ученики ныне мы видим, да, вот, принимали только то, что, да, вот, важно, то, что ценно, да, вот, по их мнению или в их глазах. 여러분, 이 14절 말씀에 예수께서 보시고 노하셨다라는 것을 기억하시기 바랍니다. Запомните, что в 24-м сказано в этой главе, прямо, увидев Иисус, прямо, знаете, прямо вознегодовал. В 14-м. 예수님이 노하신 것입니다. Да, можно сказать, Иисус прямо рассердился. 그러면서 꾸짖습니다. Да, и Он, да, вот строго, да, обличил. 어린아이들이 보잘것없는 자들이 내게 오는 것을 막지 말라는 것입니다. И ясно сказал, чтобы они, да, не препятствовали малым детям приходить ко мне. 그들도 예수께로 나오는 것을 허용하라는 것입니다. Чтобы они тоже, да, вот с радостью, да, вот допускали и принимали их. 그러한 자들이 하나님의 나라에 들어간다라고 말하고 있습니다. И ясно говорит, что именно таковые войдут в Царствие Божие. 세상적인 눈으로 중요하고 우러러 보이는 그러한 자가 하나님 나라에 들어가진 것이 아니라는 것입니다. Не только те, которые кажутся вот в глазах учеников достойными, да, вот личностями войдут в Царствие. 여러분 15절 말씀을 함께 읽겠습니다. Читаем 15 вместе. 내가 진실로 너에게 이르노니 누구든지 하나님 나라를 어린아이와 같이 받들지 않는 자는 결단코 그곳에 들어가지 못하리라. 어린아이와 같이 하나님의 나라를 받드는 자, 그런 자가 하나님 나라 들어간다고 말합니다. Вот те, которые, да, вот принимают как малое дитя, те войдут в Царство Божье. 여러분, 하나님 나라를 받든다라는 것이 뭘까요? А вот что такое вот это выражение, да, вот, поддерживает, вот, примет Царство Божье? 보잘것없는 자들은 매달릴 것이 하나님밖에 없습니다. Вот, люди слабые, да, вот люди, да, вот неимущие, вот, они, конечно, готовы цепляться за Бога. 나는 하나님 없이는 도저히 살 수 없는 존재라는 것을 아는 자입니다. Они прекрасно понимают, что не смогут, как говорится, жить дальше без Бога. 하지만 부유한 자, 가진 거 많은 자는 하나님 없어도 살아가는데 지장 없습니다. А богатые, да, властимущие, они, конечно, не нуждаются в Боге. Им и так хорошо. 하나님 없어도 살아가는데 불편함이 없습니다. Да, и, как говорится, спокойно они могут обойтись без Бога. 어쩌면 하나님을 믿는 게 더 불편할지도 모릅니다. 그 사람들. Для них, возможно, вера в Бога – это есть бремя тяжкое, возможно. 자기가 가진 것을 누리고 뽐내며 자랑하고 싶은 사람들입니다. Люди, которые, имея много, кичатся этим, да, вот, и ходят, как говорится, грудь колесом. 그런 사람들은 주일날 예배에 나오는 것을 귀찮아할 수도 있습니다. Для таких приходить по воскресеньям в церковь – это может быть такое, ну, тяжкое дело. 하나님의 일을 불편해할 수도 있습니다. И всякое Божье дело для них может быть это, ну, не радость. 하나님에 대해서 알아가는 것을 불편할 수도 있습니다. И познание, да, вот о Боге тоже для им не нужно. 나는 이런 거 바쁘고 나는 이렇게 바쁘고 나는 그 바쁜 일이 너무 많은 것입니다. Они постоянно оправдывают себя тем, что очень сильно заняты более важными делами. 하지만 어린아이는 다릅니다. А дети не такие. 어린아이에게는 다른 것보다도 하나님이 최우선인 것입니다. Для малого дитя самое главное действительно Бог. 그렇게 어린아이와 같이 하나님 나라를 받드는 자,
그러한 자가 하나님 나라를 들어갈 수 있음을 말하고 있습니다. Иисус ясно здесь говорит, что именно те, которые, как дети малые, да, вот похожи на детей малых, вот эти войдут в Царствие Божие. 따라서 하나님의 나라를 사모하시는 자, 하나님의 나라를 사모하는 자가 하나님의 나라에 들어간다라고 말하고 있는 것입니다. Другими словами, жаждущие, стремящиеся к Царству Божию войдут туда. 예수님께서는 그 아이들을 안고 안수하여 축복하여 주었습니다. Иисус, как всегда, взял на руки детей, да, вот возложив руку свою, благословил. 겸손하게 하나님의 나라를 기쁘게 받아들이는 자가 하나님 나라를 들어가는 줄 믿습니다. Смиренные, да, вот с радостью, да, вот принимающие истину Божию, войдут в Царство Божие. 아멘. Аминь. 두 번째 사람이 17절부터 등장합니다. О второй категории людей говорится 17 стиха. 17절에 보니까 예수께서 길에 나아가실 새 한 사람이 달려와서 예수 앞에 꿇어 앉았습니다. Когда Иисус вышел на дорогу, подбежал один человек, прямо пал перед ним. 예수께서 지금 예루살렘으로 십자가를 지기 위해 가고 계십니다. Ведь Иисус сейчас отправляется в Иерусалим для того, чтобы взять на себя крест. 예수님이 예루살렘에 가는 목적은 고난받으시고 십자가에 죽기 위해서 가는 것입니다. Для того, чтобы, да, вот, умереть на кресте ради спасения людей. 그리고 예수님을 따르는 제자들 또한 예수님의 십자가의 길을 함께 가고 있는 것입니다. И ученики тоже сопутствовали Иисусу в этом пути. 하지만 그들은 십자가를 예상하고 있지는 않습니다. Но однако мы уже знаем, да, вот они не думали и не хотели этого креста. 그 사람이 예수님 앞에서 꿇어 앉았다라는 데 주목합니다. Обратим внимание, этот человек пал перед Иисусом на колени. 사람 앞에 꿇어 앉는다라는 것은 내가 그 사람의 제자가 되겠다라는 고백과 같습니다. Коленопреклонная поза говорит о том, что, да, я готов стать твоим учеником. 꿇어 앉았다라는 것은 당신이 가르치는 가르침으로 내가 사는 당신의 제자가 되겠다라는 것입니다. Вот это коленопреклонство говорит о том, что, да, вот он готов стать учеником Иисуса, этого учителя. 이 사람이 예수님에게 선한 선생님이라고 말합니다. И говорит, обращаясь к Иисусу, называет его благим. 선한 선생님이라고 그 말을 듣자 예수님께서 누가 선하다고 하나님 외에 선한 이가 없다라고 고백합니다. Иисус тогда сказал, вот что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. 그렇다면 이 꿇어앉은 제자가 되기 위해서 꿇어앉은 사람의 질문은 예수님께 향한 질문이 무엇입니까? Итак, какой же вопрос, да, вот задал этот человек, который преклонил колени свои перед Иисусом? 그 제자가 되고 싶은 사람은 내가 무엇을 해야 영생을 얻을까요? 라고 묻습니다. Да, его, знаете, обращение, да, настолько действительно дорого. Он спрашивает, как ему обрести жизнь вечную. 여러분 13절부터 16절까지 누가 하나님 나라에 들어갈 수 있는지를 말씀해 주었습니다. С 13 по 16 вот сказано было, кто вхож в Царство Божие. 지금 17절부터 27절까지도 한 사람이 영생, 하나님의 나라에 관심이 있어서 예수님께 나왔습니다. А вот 17 стиха сказано о человеке, который вот, очень, видимо, сильно, серьезно интересовался Царством Божьим, и поэтому припал к ногам Иисуса. 그 사람에게 생각에는 무엇인가를 해야 영생할 수 있다라고 생각했습니다. По мнению этого человека, вот, именно ценою вхождения Царства Божия было достижение человеческое или заслуга его. 그래서 예수님이 무엇을 해야 되는지에 대해서 말씀하려고 합니다. Вот почему он так и спросил, что мне делать? Иисус сейчас, да, вот, объясняет ему, что следует ему делать. 여러분 19절 말씀을 함께 읽겠습니다. Читаем 19 месте. Знаешь заповеди? Не прелюбодействуй, не убивай, не кради, не лжесвидетельствуй, не обижай, читай отца твоего и 내 мать. 부모를 공경하라 하였느니라. 이 사람이 내가 무엇을 해야 영생을 얻을까라고 질문을 하자 예수님께서 무엇을 해야 하는지에 대한 것을 말씀합니다.
Вот раз он спросил, да что мне делать, Иисус здесь объясняет, что следует делать. 여러분 참고적으로 우리는 무엇을 해서 구원을 받습니까? Друзья, разве мы наследуем спасение, да, вот через дела свои? 아닙니다. Нет. 우리는 예수 그리스도를 믿음으로 구원받는 줄 믿습니다. Мы получаем спасение через веру в Иисуса. Аминь. 우리는 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 구원을 받는 것입니다. Веруя в Иисуса Христа, мы спасаемся. 그런데 제자가 되기 위한 청년의 질문은 내가 무엇을 해야 영생을 얻느냐고 물었습니다. Ну, а этот молодой человек, да, вот спрашивает, да что мне делать, чтобы наследовать Царство Божие? 그러면 예수님이 야, 아무것도 안 해도 영생할 수 있어 말했습니까? Как говорит Иисус? Да ничего не надо делать, ты унаследуешь Царство Божие. Так было? 무엇을 해야 영생을 얻냐고 하니까 십계명을 지금 예수님이 말씀하고 있는 것입니다. Вот Иисус отвечает ему, да, вот, и напоминает заповеди Божьи. 그렇다면 십계명과 영생 구원은 어떻게 되는 것입니까? Итак, жизнь вечная или спасение души и заповеди Божьи. Какую связь мы можем видеть между ними? 여러분 잘 생각해 보십시오. 예수님이 그 사람이 무엇을 해야 구원을 받느냐고 하는데 우리는 예수를 믿음으로 구원을 받습니다. Итак, мы с вами знаем, что через веру спасение. А человек спрашивает, да что делать? 그런데 무엇을 해야 하는지 구원과 관계가 있음을 예수님도 말씀하고 있는 것입니다. Но Иисус объясняет здесь, да, вот с чем связано, как говорится, ну, с какими делами связано его спасение. 여러분, 구원과 행위는 서로 완전히 다른 것이 아닙니다. Друзья, запомним, спасение, да, и дела, они, да, вот, как говорится, вот, связаны между собой. 우리가 믿음으로 구원을 받지만 진짜 믿는다면 행동으로 나타나야 된다는 것입니다. Да, мы верою получаем спасение, но если мы спасенные, то мы должны, как говорится, показать делами своими, что мы спасенные. 그 사람이 진짜 믿느냐 안 믿느냐는 그 사람이 어떻게 사냐하고도 관계가 있다는 것입니다. Наша вера должна подтверждаться делами нашими, и поэтому вот жизнь, да, вот человека совершенно вот показывает. 하지만 믿지 않고 행동만으로는 구원을 받지 못합니다. Но без веры, одними делами нет спасения. 예수가 구원자라는 것을 믿고 믿음으로 행동하는 것이 구원과 관계가 있다는 것입니다. Спасение и вера связаны вот между собой тем, что если ты верующий, то и дела должны тоже быть достойными. 예수는 안 믿고 행동만 하는 것은 구원을 받지 못합니다. Но без веры, да, вот любые добрые дела, да, вот они не спасут тебя. 그렇다면 여러분 10계명, 10계명, 10가지의 계명 중에 1계명에서 4계명까지는 하나님에 대한 계명입니다. Итак, в 10 заповедях, да, вот с 1 по 4, да, слова о любви к Богу. 그렇다면 무엇을 하는 것에 대한 부분은 5계명부터 10계명까지 이웃에게 대하여 하는 모습입니다. А уже начиная с 5 по 10 заповеди, вот, говорят, да, вот, о делах в отношении к ближним. 여러분, 10계명은 구원받는 것에 대한 충분 조건은 아니지만 필요한 조건이라는 것입니다. Таким образом, десятисловие является вот, да, вот, необходимым условием от спасения, хотя это не абсолютное, да, условие для спасения. 우리가 예수 믿는 사람으로서, 하나님 믿는 사람으로서 이러한 삶을 살아야 한다라는 것입니다. Мы, как верующие, мы, как дети Божьи, должны жить именно по этим заповедям. 하나님을 믿는다 하면서 이러한 삶을 살지 않는 것은 안 믿는 것입니다. Вот мало что мы говорим, веруем, а сами нарушаем вдоль и поперек эти заповеди, значит, мы не верующие. 예수 믿는다는 것은 믿고 따라가는 것입니다. Верить в Иисуса – это значит верить и следовать за Ним, то есть исполняя Слово Божие. 예수를 믿는다는 것은 믿고 믿음으로 살아가는 것입니다.
верить это значит, да, вот обязательно мы должны, ну, жить своей, показывать эту свою веру этой жизнью. 예수를 믿는다고 하면서 믿는 자의 삶을 살지 않는 자는 그것은 안 믿는 겁니다. Мало ли, что человек говорит верующий, но если, да, дела его совершенно другими, то это еще не верующий. 여러분, 그렇게 예수님께서 말씀하시자 그 제자가 되겠다고 하는 사람이 뭐라고 대답합니까? И смотрите, что отвечает этот человек на слова Иисуса. 20절 말씀에 보니까 В 20 стихе 뭐라고 고백합니까? вот, мы видим, да, вот, он оправдывает себя чем? 한번 20절 같이 읽겠습니다. Читаем 20. Он же сказал ему в ответ: «Учитель, все это сохранил я от юности моей». 이 사람은 지금 이 계명을 다 지켰다라고 말합니다. Он уверенно заявляет, что все эти заповеди, да, вот, сохранял. 정말로 다 지켰을까요? Неужели он, да, вот, сохранял все эти заповеди? 예수님이 볼 때도 다 지킨 것 같습니다. Вот, и 예수님이 볼 때도 다 지킨 것 같습니다. Иисус принимает, как будто бы он все это исполнил в самом деле. 하지만 다른 복음서 마태복음에 보면 살인하지 말라, 가늠하지 말라라고 말했던 적이 있습니다. Но другой евангелист, например, говорит, да, вот, не убивай, да, вот, не прелюбодействуй. 그때 살인을 뭐라고 말씀하시고 간음을 뭐라고 말씀하십니까? Помните, Иисус в своем учении новозаветном, вот, как трактовал, да, убийство, прелюбодействие. 여러분, 마음으로 짓는 죄도 죄가 됩니까? 안 됩니까? Вот, грехи, которые, да, вот, мы согрешаем про себя внутренне, это грехи или нет? 내가 결혼하여 아내가 있고 내가 결혼하여 남편이 있는데 내가 마음으로 다른 여자를 품는다면 그거조차 간음하는 것이라고 예수님 말씀합니다. Вот Иисус учил так: если ты, имея жену или мужа, вот, посмотрел, да, вот, на, как говорится, других, жену и мужа, и возжелал про себя, это уже прелюбодеяние. 또한 내가 손으로 사람을 죽이진 않았지만 마음으로 또는 입술로 나가라, 바보라, 욕하고 저주하는 것 또한 살인이라고 예수님께서 말씀하셨습니다. Также Иисус сказал: пусть ты не совершал еще пока никакого действия, но про себя, да, вот, ты выругался или назвал его рака, ты уже совершил убийство. 오늘 본문에 등장하는 이 청년은 비록 사람을 죽이지 않았고 또 직접 간음을 하지는 않았습니다. Ну, конечно, этот молодой человек не прелюбодействовал, не убивал никого. 어려서부터 그걸 지켰습니다. Он строго, как бы, соблюдал в своей жизни это. 하지만 그가 마음으로도 죄를 저질르지 않았을까요? Неужели вы думаете, что он не допускал никакого греха про себя? 저와 여러분들은 마음으로는 죄를 저지르지 않았을까요? А мы с вами разве не согрешаем вот про себя? 이것을 지킨다는 게 여간 어렵지 않습니다. Это не столь легко, соблюдение вот такого вот правила. 하지만 그 청년에게 예수님께서 말씀합니다. 우리 21절을 같이 읽겠습니다. Иисус говорит, 21절을 함께 읽겠습니다. 21 читаем. 예수께서 그를 보시고 사랑하사 이르시되 너에게 아직도 한 가지 부족한 것이 있으니 가서 너에게 있는 것을 다 팔아 가난한 자들에게 주라. 그리하면 하늘에서 보화가 내게 있으리라. 그리고 와서 나를 따르라. 예수님이 볼 때는 이 청년에게 아직 한 가지 부족하다고 말합니다. Иисус указывает на то, что, да, одного недостает в этом человеке. 영생에 들어가고 하나님 나라에 들어가는 데 있어서 아직 한 가지가 부족하다고 말합니다. Вот есть недостающее для того, чтобы наследовать жизнь вечную, войти в Царство Божие. 그가 비록 살인하지 않고 간음하지 않고 도둑질하지 않고 그렇게 십계명을 지켰다고 할지라도 아직 한 가지가 부족합니다. Вот, все равно есть недостающее, несмотря на то, что он от юности, да, вот, не убивал, не крал, да, не прелюбодействовал. 그 한 가지를 오늘 본문에서 세 가지로 표현합니다.
И вот это одно, да, вот расписано, можно сказать, в 3 вот, действиях, что ли. 첫 번째는 자기가 가지고 있는 재산을 파는 것입니다. Во-первых, говорит, продать имение, которое он, да, вот, обладал, которым. 두 번째는 그것을 가난한 자들에게 나눠주는 것입니다. Во-вторых, да, вот раздать это именно нищим. 이 청년은 재산이 많은 것 같습니다. Наверное, у этого человека было большое имение. 22절 말씀을 같이 읽어봅시다. 20 стих, если 22 видел, 22. Он же, 그 사람은 재물이 많은 고로 이 말씀으로 인하여 슬픈 기색을 띠고 потому что у него 근심하여 было большое 가니라. имение. 아멘. 그는 부자 청년이었습니다. Он был богатым человеком. 당시 유대 사회에서는 부자는 하나님이 복 주어서 부자가 됐다라고 말합니다. Ну, в иудейском обществе в то время утверждали, что если ты богатый, то он, да, удостоился больших благословений Божьих. 그래서 유대인들이 볼 때는 부자는 하나님께 축복받았고 그가 오히려 천국 가기가 하나님 나라 가기가 더 쉽다라고 생각했습니다. И по их меркам, конечно, если ты богат, то ты вот входишь в Царство Божье, а бедный, да, вот он не имеет никакого благословения. 가난한 자는 하나님 앞에 저주받아서 가난하다고 생각했습니다. Вот, и это вообще, да, бедность это вообще даже проклятие Божье. 그런 자가 하나님 나라에 들어가고 영생을 얻는 것은 더 어렵다고 유대인들은 생각했습니다. И таковым вообще трудно наследовать жизнь вечную и войти в Царство Божье. 하지만 예수님의 생각은 다릅니다. Но учение Иисуса совершенно другое. 어린아이같이 보잘것없는 자, 가난한 자, 그러한 자가 모든 것을 내려놓고 하나님 앞에 나오는 자가 오히려 천국에 더 가깝다고 말합니다. Именно Царство Божье близко именно для тех, которые подобны малому дитю и ничего не имеет, и совершенно не значится, не выдающаяся личность в этом мире. 그들이 예수님을 믿을 때 겸손하게, 기쁘게 그렇게 하나님 나라만을 받드는 자이기 때문에 하나님 나라에 들어간다고 말합니다. Они войдут в Царство Божье. Почему? Потому что они смиренные. Вот, они только, можно сказать, да, вот, надеются вот, на Бога. 이 부자 청년은 지금 근심하며 예수님을 떠납니다. Мы видим здесь, этот человек вот, уходит от Иисуса опечаленный. 슬퍼하며 예수님을 떠납니다. Да, с печалью в сердце, смутившись, отходит от Иисуса. 자기가 지금 재물이라는 것이 많기 때문에 이것보다 영생과 하나님의 나라를 더 받들지 못하는 것입니다. Из-за своего, да, вот, большого богатства он не может отказаться от своих притязаний и богатства. Поэтому он не может, да, вот, предпочтение давать Богу. 오늘날 우리는 어떻습니까? А какие мы сегодня? 우리가 하나님 나라를 받드는 것보다 겸손하고 기쁘게 하나님 나라를 받드는 것보다 다른 것들을 더 중요하게 여기는 게 있습니까? Не дорожим ли мы вот, да, вот, больше вот, чем-то другим? 그런 것이 있다면 부자 청년하고 다를 게 없습니다. Да? Если есть что-то такое, да, вот в нашей жизни, то мы чем отличаемся от этого богатого молодого человека? 우리에게 있는 모든 것보다도 하나님의 나라를 더 받드는 자가 영생할 수 있음을, 하나님 나라 들어갈 수 있음을 오늘 성경은 말하고 있는 것입니다. Библия нам ясно говорит, что Царство Божье войдет тот, который действительно вот, понимает, что вот, земное богатство – это ничто по сравнению с тем, что Господь Бог, да, возместит вот, и наградит. 예수님께서 한 가지라고 말씀을 하셨습니다. 아직 그 부자 청년에게 한 가지가 부족하다고 말씀했습니다. Мы знаем, Иисус сказал ему, одного тебе не достает. 이 재물을 내려놓고 나를 따르라는 것입니다. Вот, оставить с легкостью, да, это богатство и последовать за Иисусом. 하나님 나라를 받든다는 것은 예수님을 따르는데 방해가 되는 것을 내려놓고 하나님을 따라가는 것입니다.
то, что мешает, то, что препятствует, да, вот, оставить и налегке, как говорится, идти за Иисусом. 여러분 가운데 고민되는 게 있습니까? О чем вы думаете, друзья? 내가 예수님을 따르는데 방해가 되는 게 혹시 있습니까? Какие мысли вас терзают и что мешает вам в следовании за Иисусом? 사실 어린아이는 예수님이 주는 선물을 주는 것을 너무 기쁘게 받습니다. Мы знаем, дети вообще очень радуются, когда дают им подарок. 기쁘게 받습니다. С радостью прямо. 이게 좋은지 나쁜지 필요 없는지 이런 거 재지 않습니다. Вот они не смотрят, вот это полезная вещь, нужная вещь, или дешевая, или дорогая. 기쁘게 받습니다. Просто принимают подарок с радостью. 하지만 이 부자 청년은 지금 고민하고 있습니다. А молодой человек, да, вот подался, как говорится, в раздумье глубокое. 내가 예수님을 따를까 말까 고민하고 있습니다. И он взвешивает, да, вот идти за Иисусом или нет. 그는 재물로 인하여서 예수님 따르는 걸 포기하고 돌아갔습니다. Из-за богатства своего он не осмелился, вот, и вернулся опечаленным. 저와 여러분들은 예수님을 기쁘게 따르고 또 겸손하게 따르는 어린아이 같은 자가 되기를 소원합니다. Я желаю, чтобы мы вместе с вами вот с радостью следовали за Иисусом, как малые дитя. 예수님을 따라가는 것이 영생의 길로 나아가는 것입니다. Потому что следование за Христом приведет нас к вечной жизни. 예수님을 따라가는데 방해가 되는 것들을 내려놓아야지 영생을 얻을 수 있습니다. И здесь вот с легкостью мы должны, да, вот сбросить с себя все то, что мешает вот на этом пути. 사실 저에게도 딸과 아들이 있습니다. У меня есть дочь и сын. 특별히 대학 입시 전에 그 아이를 내려놓고 러시아에 오는 것이 그렇게 기쁜 일은 아닙니다. Вот оставить их, да, вот они сейчас студенты у меня, вот, и приехать в Россию, это было не с таким легким решением. 하지만 자식이 저 안에 우상이 되지 않기를 바랬습니다. Но мы знаем, что дети не должны быть идолом нашей жизни. 하나님께서 가라 하면 가야 되는 것이 주의 종이라고 여겼습니다. И я знаю, что если Господь велит иди, вот, ты раб Божий, должен повиноваться. 우리 안에 하나님보다 더 받드는 자녀가 있다면, 그래서 주님을 따르지 못한다면, 그건 부자 청년과 같다는 것입니다. Если мы, да, вот, больше дорожим своим детем, вот, и из-за него вы не можете следовать за Иисусом, то мы ничем не отличаемся от этого юноши. 오늘 본문에 아이들은 예수님께 나아가고 있습니다. В сегодняшнем отрывке сказано, когда вот дети приходят к Иисусу. 겸손하고 기쁜 마음으로 예수님께 나아가는 자는 예수님께 축복을 받습니다. И те, которые, как эти малые дети, смиренно, да, вот, с радостью детской, доверием приходят, обретают жизнь вечную. 하지만 예수님보다도 다른 것을 더 좋아하며 그래서 그 좋은 것으로 인하여서 예수님을 따르지 않고 떠나는 자는 지금 예수님으로부터 떠나서 영생과 거리가 멀게 느껴집니다. Но для тех, кто, да, все-таки дороже вот, богатства или свои дела, или еще что-то в его жизни, то, конечно, он никак не может приблизиться к Господу и к Царству Божию. Он, наоборот, отойдет. 저와 여러분들은 예수님 때문에 예수님을 따르는 것에 방해가 되는 것, 예수님을 따르는데 방해가 되는 것을 내려놓고 기쁘고 겸손한 마음으로 주님을 따라가는, 그래서 영생을 소유하시는 저와 여러분 되기를 소원합니다. Я желаю всем нам, чтобы мы, вот, в отличие от этого молодого, богатого, да, человека, вот, с открытым сердцем, да, вот, безо всякого багажа жизненного, вот, прямо, знаете, со смиренным сердцем летели, шли за Христом. 아멘. Аминь. 저희 딸과 아들이 저와 아내가 한국에 있는 것보다 더 잘 될 줄 믿습니다. Я верю, что мои дети, да, вот, им будет много благословений, будет, да, гораздо лучше
чем когда мы будем рядом с ними. 저와 아내가 보호자가 아니라 하나님이 직접 그들을 보호하시고 키우시고 지키시고 보호하실 줄 믿습니다. Я верю, что не мы, родители, а лично сам Господь Бог будет, да, вот, охранять их, вот, вести их в этой жизни. 아멘. 그게 그들에게도 복인 줄 믿습니다. И именно это для них благословение. 우리 모두 다 예수님을 따르는데 방해가 되는 것을 내려놓고 기쁘고 겸손한 마음으로 주님을 다 따라가시기를 축복합니다. Я желаю и благословляю, чтобы мы все с радостью, да, вот, следовали за Христом. 아멘. 기도하겠습니다. Молитва. 하나님 아버지, 우리에게 천국을 아버지 하나님 소개하여 주시고 들어갈 길을 열어주셔서 감사합니다. Господи, мы благодарим, что Ты открываешь нам дорогу, Господи, вымощенную Иисусом в Царствие Божие. 오늘 본문을 통해서 어떤 사람이 하나님 나라에 들어갈 수 있는지를 말씀하여 주시니 감사합니다. И сегодняшнее слово, которое разъясняет нам, Господи, какие могут войти в Царство Божие, благодарим Тебя. 하나님, 우리도 하나님 나라를 겸손히 기쁘게 받드는 자의 삶을 살게 하여 주옵소서. Боже, помоги нам, чтобы мы действительно с радостью принимали, вот, и смиренно принимали Твое Царство. 말로만 예수님 믿는 자라고 고백하는 자들이 되지 않고 기쁜 마음으로 하나님의 나라를 받드는 자의 삶을 살아내게 하여 주옵소서. Чтобы мы не только на словах были верующими, но и в своей повседневной жизни показывали, что мы истинно принявшие Твое Царство. 예수를 믿고 믿음으로 따라가는 우리 모두 되게 하여 주옵소서. Помоги, чтобы наша вера была истинной, и чтобы наше следование за Христом было успешным. 예수님을 따르는데 방해가 되는 것들을 하나님 앞에 내려놓을 수 있는 용기를 허락하여 주옵소서. И помоги, чтобы дай нам много, можно сказать, уверенности, вот, чтобы легко расстаться с тем, что нам мешает идти за Тобой. 그리하여서 마침내 하나님 영생을 우리가 다 받아 누릴 수 있도록 축복하여 И 주옵소서. таким образом мы могли в полноте наслаждаться вот Твоими, Господь Божий, обетованиями. 행하실 주님을 찬양하고 감사드리며 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Благодарностью молимся во имя Иисуса Христа. 아멘.